3. Iawn. Helo, Karina dw i. Dw i'n dysgu Cymraeg yn y cwr haf yn Caerdydd. Dw i'n hapus iawn achos, wel, baswn i'n hoffi ar, ar ôl cwrs, dw i'n gallu siarad Cymraeg gyda fy teulu. Dw i'n dod o Patagonia a fy ngŵr a fy mhlant siarad y Gymraeg a dwi eisiau siarad Cymraeg gyda, gyda hi. Ond dwi'n gweithio yn, mewn ysgol Cymraeg yn Patagonia o dwi eisiau dysgu yn Cymraeg i'r plant. Rachel Rees dwi. Dwi'n dysgu Cymraeg yn Caerdydd. Um, mae angen i dysgu Cymraeg achos athrawes dwi. Um, dwi'n eisiau i dysgu Cymraeg achos dwi'n eisiau i dysgu Cymraeg i'r plant yn yr ysgol. Da iawn. Da iawn? Diolch. Wayne dwi. Dwi wedi ymddeol. Achos uh, dwi wedi ymddeol, mae llawer o'r amser gyda ni. Yn wreiddiol, dwi'n dod o Cymru. Dwi'n moyn dysgu Cymraeg achos dwi'n moyn gallu siarad gyda ffrindiau fi sy'n dod o Cymru. Shwmae, Lisa dw i. Dw i'n uh, hoffi siarad Cymraeg gyda ffrindiau a dw i'n hoffi yn gwneud lluniau a fideos. Um, dw i'n dysgu Cymraeg yn y Brifysgol Leipzig yn yr Almaen a dw i'n dysgu Cymraeg yn y cwrs haf yn y Caerdydd nawr. Dw i'n hoffi yn cwrs uh, yma a llawer o pobl o gwladau gwahanol. Diolch! Andy dw i, dwi'n dod o Awstralia. Dwi'n byw yn Caerdydd nawr a dwi'n dysgu Cymraeg achos, uh, wel, dwi'n newydd symud i Cymru. Felly, ro'n i'n meddwl, pam lai? Helo, Alicia dw i, dwi'n dod o'r Eidal a dwi'n dysgu Cymraeg yng Nghaerdydd mewn cwrs haf. Dwi'n dysgu Cymraeg achos pam lai? Pwy yw'r ffŵl sydd ddim eisiau siarad Cymraeg? Helo, uh, Rhys dw i. Uh, fi yn uh, model dwylo enwoca yn y byd. A fi'n credu bod yr iaith Gymraeg yw'r iaith gorau yn y byd a dylech chi dysgu Cymraeg. Lisa. um, mae pedwar o blant gyda fi, tri mab ac un ferch, ac uh, rwan does neb yn byw gyda fi. A dwi'n byw ar ben fy hunan. Um, dwi'n uh, weithio gyda fy merch yn y siop graffica. Um, a dwi'n gweithio hefyd gyda grŵp um, plant bach a, a dysgu um, dawns gwerin Gymraeg. Helo, Magda dwi. Dwi'n dod o Wlad Pwyl yn wreiddiol o Warszawa a dwi wedi byw yn Cymru ers 10 mlynedd. Dwi wedi dysgu Cymraeg ers 5 mlynedd nawr a fy nhŵr yw o Gaerdydd ond dyw hi ddim, dyw e ddim yn siarad Cymraeg ond ei deulu yn siarad Cymraeg felly dwi'n siarad efo fy dad yn nghyfraith er enghraifft a hefyd dwi wedi cofio â llawer o bobl sy'n dysgu Cymraeg yn Caerdydd a dwi'n lwcus nawr iawn dwi'n gallu bod i ran o byd ein byd Cymraeg Cymru. Diolch.